kare ebitabu ebinge na ekitabu kyo abakorinte ntang'ani eyemo soma tigansoma mwalimu egotebanga inche Paulo narangeritiwe koba omutumwa Kristo Yesu aso wancha kwa Nyasaye inche amono yo minto sostene bono Paulo nigagwa agolikali ukeli aso ko introduce yani uko chaka kwaye na goteba ningo murangeri umaita abantu twachire abantu bachakire chikanisa chinyinge chinde nachirika Geoffrey and the ministry ongaga and the ministry Dennis and the ministry bichayane no murugione lakini Paulo nigagotaka gutworokia nga ere nigarangeriwe bene amona Nyasaye na Nyasaye onero muchikire agenda akore emiremeye eyamuchikire yokurandiye nchire na kitwachakire kebungo kiriye kenene naki igubwate chinguru igugutwara chinguru chinene kero kumanya ningukurangerie asemeremeri ogotema gokora gento kieke eriogo ogokora tari ekigioka abakorinte yentang'ani yoka na abakorinte ya kabere nere kyagire kwote yeto kuchikorigeria abakorinte ntang'ani na abakorinto ya kabere na abakorinto ya kabere eyemeyemo nero somanga inche Paulo omotomo Kristo Yesu aso wancha kwa Nyasaye amono yo minto Timotheo nkobarikira tore inwe abekanisa Nyasaye ere Korinto amo nabachenu bonsi abale asense yonsi ya Akaya ndiamono igo ama ukaya nabakunya chaka igo nagotebana ki Paulo omutumwa oyorangeriwe ng'omurangeria Yesu Kristo nande nero omuchikire akore emireme ntubona ng'otuchikire abo no ntagete kuburia abo ntubona ng'oturangeirie nande ng'otuchikire chikanisa ase tore togenderete gokora emiremo ya Nyasaye ntumanyete ng'emireme nebwata omonyene na omonyene naganeti tonyekora ase enchera atagete ero omonyene tonyare konyekora chinga kichinde tweka twabe ko bomwanya abantu mutwe twateba nase chisemi chiane chiesukuru njine chibesa chiane nase amasomane twebana ki naro turangeire buna Paulo arangeriwe nande naro tuchikire oganetie tutumio muongozo okorokwa eBiblia goteba keria turangeire asanto Morisia agania soko bekingane byakerage nganaro turangeri ande tweburia samari maito na ine emerbeto kora ore tuerete mato Morisia obuno boko kongote banga tigangiche ganyo regento kiesuka sukali Paulo ni gabotebanga ere Paulo ni gabotebanga ere nigo arangeriwe amo na Nyasaye Paulo nigo arangeriwe amo na Nyasaye nabo ebugwe kanya baote umulista ligorioka ekerogo some gitabu aso commentera so mulisia gani akorera ekerogo soma egitabu kiaba ebeso tulite gitabu kiaba konti litangani lya kabira kinto ko bantu some gitabu kiaba ebeso inye 10 wika 17 umate Nyasaye nero turangeria senchire abene kirage urangeria bande koba aba bani urangeria bande koba abarandia urangeria bande koba gentoki abarimu urangeria bande koba ababane umulisia nandego soma Yeremia mo isano Yeremia no mubani Nyasaye nero korteki urangereti umulisia kiura kwane ucha sumu anchumo regere umutegere tukitumene wata nanche botiri mubani yetindio mo evangelist yetindio morandi everything entaragaki tararangeliwa umulisi ne nabo kabarangeliwe na tuchutere ngoga biamono ringana ndina comment rangling kwanza kuri Yeremia na kitwara nkoegere rwan kurwase egitabu ya 1 Corinthians 15 Galatians 1:15 yara go tebinga enchireri ne miarangere tu kurwa kara senda yangina na intubona kitwara go tebungiringana ki Paulo ni gara getwe kururi tangani kuru boiboru bwaye asengenche ye gasia Nyasaye negento kende twara ngote wase kitabu kia Galatians 1 nero nabona gane tonye some Galatians 1:1 Galatians 1 yago tana ki oyo mutumwa taringani garo mutumwa kurwa ase mwanya bantu nandi wetera ase mwanya bantu
Korende Paulo niga omotomwa wetera ase Yesu Kristo oyi Nyasaye amotomire. Kubone kitwara gotebi ngeri ng'ana ki ase emambia iga Nyasaye oyiga togosasima. Paulo niga apete convinced kurumea inchete okwara ko rusi egento kiarenge imea engere niga arangeretu na kwa iga go introduce yare gweka buno omotomwa no omotomwa oyo iga niga arenge shwa orangeriwe nango na Nyasaye negento ki niga arenge confidence ukorangerwa gukwae ngware nkuru ase mwanya bantu nchene toje twarate ngama ete ntwa gochangira ukaende sukuru bono go yani kero muntu amaete ukorangerwa kwaye no kwa Nyasaye na kwa mona Paulo yegekera kumira namo na Kristo ekera abogete agachange tote bunga ekera umente na Kristo obugima bwae bugachange bwonse kururitu kerio egento kiarenge desire yae arenge nene no gosanga Kristo oyo iga obokire kuchiasa abande na kwa muno Paulo iga oyotoko mochikomoranga era kero niga aro musumba o Kristo ne keraro musumba o Kristo kweta ni kende gyonse na kiekora arenge kurandiringa neriga twatebiwa igo bono ngerenga na ki asa servant onde bwensi asenga ki aboniga ebe no mo nyagitari ore ebaye nigo kolega asigose igali ase county aye nigoro omo okwarangirigwe okorangirwa Nyasaye akorangira ki umugano no twa tukurwo muchakano umuntu ori gosona ebikoroto egasi aye nene tari ebikoroto ebikoroto nare konyora kurinde gasi arenge nene no kumurari Nyasaye Paulo chimbwa chiaye nchiarenge chingia naye ekerora segasi yao ekerora se school tregasa se studio otwarengo teunge ngana king Paulo niga atagete gosanga Yesu Kristo bari bonsi bibarenge inse yamagima anyasaye ende kuwa mona baba begenwa bamobwati Yesu Kristo ase capacity eri kwairwe onde bwensi omotegere nondigeretiga nonye mwaho gabu noenekero okoni chinyeni noenekero okokora noena asegali para igo kwairuri bagerio wetera asali ogokora obe ekiorokeriekia kwarangiriwe enchire liore igo asante asukurengane bya umurisa ngwirana ndasore egere otokonye gento kire mutuga boni gatwanya urenga ari asogokora imirimo bo mwarimu obe mujengo gokora obe ne bikoro togosona obe ne derevore obe nae makanga obe ne loyole obe no mwarimu ore egenteke nene tali omusharo lyokonyora ngaki okumurali Kristo asobogima bwao Paulo neranto yochimire makorali yokoro chitenti lakini chitenti tali chengi yatacho chengi miremmenene miremmenene nigo yarenge okumuralia Kristo umurisikia nanda sore bono Paulo rangaliwe nekera rangaliwe kale yaetera mochano matabalisi kale ngutubwatiere sana matena lengo mwibi nanda turaja otenga nchumetena lengo mwibi nkaranga that's not important bono kale yao na bashetani ara etumie tunyako bogokurandika entoki enchiri kale yatera akora kitira musiba sukurandika entoki enchiri bono mulisia niga kale kurwa sakuru kungatene na ndogenda bona somochie okorinto mulisi gentongerega abunaroche ndatenko ali bagototebya magana aya ekerako ndali somochulio okorinto mulisia nkonyorara mangana abantu babwato bumanyi igore yango ya Nyasaye kerago somoko kwa batumu igari 17 n'uruchirwano rw'emerongo 23 nando nyaranta babwato bumanyi igore ya Nyasaye lakini gakonya gweta iga onyoranga abantu babakurandi Nyasaye okorteki otamanyekane umurisi bono toengo engane ya sobwagale na kipaula kurandi enchiri ye na kipaula kotumia nando bongaini Nyasako mo elikurali enchiri atali kosomera abantu bali century talingia muri to yesemeyo eke tuchikosoma Paulo koru antene gochi Korinto iyarenge okugani kwaye aete Atene lakini ilimubidi kera egare kurwa ase aba pelea pono ekitoko teungelinga Paulo ega abanta bega baito tabunga aba Atene nigo barenge abasomu na kwa mona abantu barenge abalingoria bono na kitware ngote una ki Paulo ekera gukwana mona barabu
barabwa abari gusasima Nyasaye oyo utamanyekaneti kurende Paulo igagosoa orandi ase chichiro orandi ase abantu bonsi egento ngere bonera gote nate some 22:23 Act 17:22-23 erinde igagochaga kurwa ase Nyasaye go utamanyiri ekena nigo barenge abantu bare religious bagosasima Nyasaye lakini Nyasaye igomba atakore nto kike tamanyekanete na kitogoteu okora kwa batomwa 15 ive no chirwano rwa 22 na 20 oniga otebega Paulo agatenena gatigati ya Areopago akabora inwa basacha batene na rorenga nigo muri abantu abamolengeretie mono amang'ana y'Ekinyasaye ekiagere keronali ngigwetana nalia na nkarora ebisasimiro beino nkarora egesasimiro kerikire amang'anaya asinya saulia utamanyekaneti gaki inche nigo nkubareria chingencho chiae eroria inwe mogosasima motamanyeti biya mono abantu abaigana basasimi barenge lakini yo bari gusasima mpaka tigento kikiga bomaite Paulo nere gaguchakira asu Nyasaye utamanyekaneti erindo reta Nyasaye umanyekanete uchaka koru Nyasaye umutungi ondeta iyo Nyasaye tugusasima tari korosi wana maboko Nyasaye tugusasima tari koroseriwa nekiekora Paulo ekera gutiba akubaeresera ngora umako batebingana kibono chinga kinche chichubuliri mwari gusasima erindo orangeria topa abantu abakora gento ki ekero gotirimbuka gochinse ine 30 moristiga 30 hakinye some egote bange biro biria bia tangirore ebiro biria byogotamanya Nyasaye nigo aumbetie buna tarochi korende bono nkoranderiare abantu bonsi bakirase baonchuke biya mono na intwe egitware kwegera ase enseme ya 10 egento mono kyaringa kenene Paulo enchira kogenda ase abantu abaiga igagotenena ase gatagati yabo ande nabo yare kunyarekana itwe lakini yagacha Nyasaye kiagera ekiare kurari nekene agachakira Nyasaye gabagusasima kubakira ngambu yamuno bakumusasima kurenda akabaretera Nyasaye kuri obutungi nekera kubaretera umakubaikira batenga ande umwaberemo gusasima mutakore tigento kike mutamanyeti na intwe ashinga kijana muturasasime Nyasaye ase chidebu cheito tutaramanye kene na kumanyanga Nyasaye igatugusasima noyo bwekene oyo tongete ense nando kwa mono yo bwatamagi maito igomone kitware ngote gwasi tukiringirana ki tiga tomunjokere ekene kio climax ya Paulo tomunjokere Nyasaye kyachinga kinche chiri tutamanyete igare kombia Bemo Malaysia asoko bekengane binachinga tutamanyete gagichoboliri Nyasaye niga korteki niga ombeti lakini bono toganiri tunyara ko batogo saba mabera nande tumwendo mulisi gabwa bwo mawo tuirasige tambukero kermo tutumako ndogo tumoka umulisia ntunaba evangelist abarandi akonya tuliba gatonya ko batogoraki tokurandi lakini nje ntonkiri naso metenga ande naso tuwasalio mulisia wachire korelia abantu baegenete nga igoro na liangiri tukulia gentoki yogo tumoka nande wachire korelia abantu baegenete nga mambia na litukulia gentoki yogo tumoka mulisi bono twamona kogenda bune chinchara twale masawa sawa bingana ngakiniriko benyundo ngakiniro tanyare kuri bekanchirende gwetani buna lirigo ngakinirire mbura ngakinirire umolero gentoki ngakinirire buna umolero ngakinirire umoyo ogentoki obirende umulisi embinu komenta so mulisi atikira nando mente na kende kwegere toro umulisi embinu ro chitukurandi na kiru chitwente koba ntwete ko twara ubumanyi bw'abantu bari tuguchikurandiria egere twamanga tuguchakira kwento bamanyete guchikite kibatamanyete umulisia twengo enganeyo mbiya mono ekero twatumirwe nakigo kogera Paula chaka goteba ngero uyu mutumire Nyasaye omonyene nero umutumire ase egasiye na ende natangana gukwana naki ntuba isase emireme y'okurandie enchiri tenga umwarimu ogosomie kirasime okoena na chisemi chiense chikoro ku knowledge echi chikoro ku wisdom obo chia Nyasaye noyo ogochirwa goetera
yang'irorera abo goetera ase omoikomo chenu yese ekera akoenda igora agoteba nachire lakini tindabatiga inumweka muna chintakana nimbatumere omokonyi oyo ore gento kieke omoika omochenu omoika omochenu ne orogo tokonya no maete chingaki chinde bali twanyorere ribaga ryogotene ne pulpit korandie balisia na bokobanga kabisa amarandi kwabanga kabisa kwalika bakebibungo kogoika sinagogi goko kwaeguri bagakorandia tuli kubikwana lakini omoika ko amang'ana gwakora gento kieke kwarandia Paulo igachita akarigereria asaria na Nyasaye monyene akamanya aise ko tebya abantu aba direct na kiri batamanyiti gose bamanyite enchire yo labda mbale komu welcome mbale komu arigania na komotebi bono nchuo koremeremeye gose bamokumbatie na komoreta karibu lakini nigo Paulo gwetera ase chinguru chia igoro akoe guchisemi obatebi akero nari kurigereria na rorire eyemo ya Nyasaye mogo sasi moi motakoreti gento kieke motamwanyeti oinere nchentagete gukwanera oinere ntagete gukwanera aya ntari mang'ana Paulo aringe echine chinguru chia igoro chia moete chisemi erinde amanye noni ntwekero tokogenda koro nabo ndatumu Mansae abantu lasima erinde mbaikere na inche nabongo tema kwebuli na kia Mansae bali bono na kibono ndakore na igoro gegonkonya gekonga chinguru ekiagera no kweboyia ekinege ntekemo okweboyia eruga yabo na kindakore ndikigosina omuntu go translate erinde baigubuya igo ebintu nebinge tukurigereria na igoro tokonya gwetera somo ikomo chemu na Paulo akonyetwe akabeke ng'aneri buya na bali bakigunga ke igo Nyasaye nari tugusasima lakini tutakoreti gento kieke tigango turamuiguyo tugusasima tutamanyiti ere ningo erinde bakanya saa kabakonya bakanyara gotegerera na koigwa keria Paulo igoro ya mokonyete gotebya abantu bali ngase chinsemo chiria Buyamana Morisi kubona watoteberie amali agotoka se gitabu kerikia Matayo 10:16 otanganya sa otutumire buna chingondi toba bangaini umolisi asinye togotomwa gatigati yechisese chiroro kunga umbwa mwitu igonto basa kogenda ne chinguru cheito tuburi bongaini bwagentoki bwakurwe igoro tunyaka batukurandie nchiri muno mosomo Nyasaye Paulo anyata kwa bakago twaro bongaini umolisi batokana gutumokogo ke kuri muto kitaragenda ine totebingo bono twange bicha yo muchio yo Korinto bono Paulo ali kunyaka bagakorandirie agokora kwa batumwe 18 soma ngeke bungekemo baka bitatu toigwe totebyo muchio yo na kiorenge maikonyoteba in summary egoteba iga nyuma saya Paulo akarua tene akagenda Korinto akanyora Umuyahudi oyomo eriterie Akwila omubyare Oponto erenigo achikorwa asense ya Italia asamatuko abwango amo na Priscilla mokae ekiagala Claudio konya uchikira Abayahudi bonsi barwe Rumi Paulo agaika asebale na ekiagere emirimo yaye na emirimo yabo neyemo akamenya na barobwo bagakora emirimo yo koroisia chiema Nyasaye kera guchikira zemiremeye na bago kubekira kwasi nyunga ibono nkoenda kosoa nga inkoenda komenya na kibono nkoenda koria lakini Nyasaye agatangania family yeye ya Priscilla na Aquila akabatangani motwe erinde Paulo kagocha akanyora landing place kosa akanyora sago soa erinde naenda akanyora abantu basobo na baro baseriwe bagokole biasale ebimo byokorosia chiema erinde bakabwatana lakini iganga ya Paulo tali ema nonye chiema chigocha chiema to twatogotebiguga iganga Muyahudi onde bwensi nonye ubwate chibesa nonye osomete nkwegeri warenge emirimo ya magoko erinde in case obugima bwaye buguchenchi gochimotwe chibesa chiere na nobugima bwaye bosareke anyore nabwate skills nabwate chisemi chiokomokonya asobugima bwaye mbono chikare gocha igo toba ise gochaya
ntobesi gochaya egasi ya magoko nemirimo emiya egokonya omonto nechi nechisemi bono Corinth nigo orenga omochie nesente enene ase oboiko bwense bori bwa kare bwarenga ase emiaka eria naende nigo orenge omochie omonene ase ebiashara ebyare gokorekana omochie oyo nigo osaretigwe ase omwaka bwe emieye emo na 46 nyuma Kristo ataraiborwa PC before Christ omochie oyo nigo osaretigwe na ukagachwa noyo okorokwa ng'a Julius Kaisari orenga omorumi ase omwaka bwa 44 PC miaka nigo yare kobarwa gochimagega emiaka nigo yare kobarwa gochimagega igo kwaigwa igo osaretigwe 146 PC naendo okagachwa 44 PC no morumi oyo ore korokwa ng'a Julius Kaisaria bono omochie oyo ekero bwagachwa nanaitie kire goteba nigo obwate biashara atatanie biashara abantu abange koruchi nsemo ao chiense nigo bare gocha ase omochie oyo gocha gokora biashara kero twaigure commerce nero yarenge nene ero yakumeta ase omochie oyo atatani commerce emang'ana ande naragendererete atatanie biashara muno omochie omonene bono Nairobi yaiga atatanie biashara na mang'ana ande yechigasi nebinto binde bigendererete ebinto mbire bigendererete obonyaka nekemo kiabo kiebinto byarenge ase omochie oyo togote ng'a abasubati bare gokora obonyaka ang'eri bweye mpaka babwate sanamu bare gosasima mbarenga ase omochie oyo na egento kende chisanamu ngosasimu chiarenge kine egento kende gia kabere atatanie biashara atatanie obonyaka chisanamu egento kende kia gatatu nchiarenga ororo chiarenge gosasimu n'abantu bantu ngosasima barenge chisanamu bwo omochie oyo isogosoma egetabu kia ogokora kwa batomwa keri twasoma 18 soma ngo 2 murise na inde irorerango aha ekateba igo murisya 2 akanyoro omuyahudi oyomo erieta riaye Akwila twasomire kebunge ng'a akanyoro omuyahudi oyomo erieta riaye Akwila omubyaro Ponto erani gachete kurwa sense ya Italia asa matukabwango amo na Priscilla Mokai baseri guno na Mokai oyo Priscilla ekiagera Claudio konyo chikira abayahudi bonsi barwe Rumi Paulo agaikase bare nekiagera emirimo yaye na emirimo yabo neyemo akamenye na barobwo bagakora emirimo eyokoroishe chiema bono Paulo nabo twatebiri gune chiema bare korosia ne family ye baumerana nabaro aso kwerigerie bonyi yo wekonywa kiagera nabarumba bwata obugimo bombo bwata magani yanga ya mubere neganeirie gikoro tonkeganeirie endagera yo kuri neganeirie nakigekogera bacha ke biashara ebi no muchio twatebiri no muchio orenge bwe biashara igo muri stiganso menyo makoendera soma akabaorokera ase chisinagogi kere sabato agatema kwebereria abayahudi n'abagiriki igo Paulo kere sabato akagenda ase chisinagogi nakoborokereria chimbarose chiema echi chiare ko bakonya ase biashara na okwerigeria kwabo n'amagani abo ri tukase rituko lakini akagenderera nemeremeria Nyasaye murangereretie yo kworokereria na kwegeria ringana ria Nyasaye bono tigantebe iga murisia Nyasaye uturangeirie na hari ase twarangeriwe kerio umanyete skills chirio bwate no gosoma kuri gwasomire Paulo nasomete buya other than skills chokoros chiema nigaite tase lecture kuri ku Gamaliel onere lecture ya mosometi buya na Gamaliel yo soko mosoma ase bitabo binde bya history monto nde bwensi ole goeta asa magokaye nigare gosoka karo omonto yani omonto wakutamanika igo Paulo nabaite tase lecture yare kuri ku Gamaliel nero mwegereti buya masoma aye nigare nga masoma manene skills chokoros chiema na chiro chinegereti gutubuna twara muno mwana onde bwensi bweke Yahudi nigare kwegeri gu skills gose chisemi choko mokonya ase gasi ya magoko asobugimobo tomenyete no matanto somete
no mata tosometi Nyasaye nabwate enchera atagete gogotumia erindo ikere egange nene neba tosomete neba antosometi neba tosomete igatwa egange nene twarangeriwa ase oboiko bwense nokoira enchiri ase baria bataramanya ekene igoro ya Yesu Kristo. Asante mbya Morisia soko bekenga nebya twairorire sane ngane yunga ano mwalimu gosomera abana banyora chi at Alliance High School. Gwatoki gusana gwake ruchingo bisana mwaiweza wadi wane serikali ya nyako bagiko bagorere basi kirango tebya. Emirimo ya menene taliye yo gosomia eskuru. Somia abana baite kora tuende gukora kasi no bworo. Lakini ko bwa mono abana baite baru eskuru pamanyete ngomotongi obyonsi na nini ngomo chakyo gentoki obyonsi Omorisia Dennis asokora somo asaga Omorisia gani akorera egato omentera sagani akorera egato makando gutumuka ngobuli Omorisia ne bono Paul era akarra Korinto ya enereri ntubono Omorisia Korinto ya ito nereri mbiya monase Omorisia liswali eryo egento na ndusu ndamentera sini Korinto eke otoko eyalenge nga ne preacher dry yani no oboraro ase enseme yemo ne poti yarengo chimeri chikolete emesigo ne side ende ne chimeri charakolete emesigo ige bintu mbiri byarengo oro bitatu niga arenga agiya asokomenya Nairobi na asagiya asokomenya namba ibere niga arenge pisi Nairobi gere 24/7 wande poti ya Nairobi ya Mombasa igayo kwa chingaki chionsi egento kende kia gatatu nigo ya arenge wealth yani go ya gwatubunda na sebese ko mnyoka monongai obugima buno bagega obwa Nairobi gaiga igoboneke tukurigereria saya iga ekere imeri chikuru enseme iga ne chinseme abantu no bare guchumuikamo nigo itogora gotaunga igwengera like 6 km aka ngese iga koenderera abuno abantu barenga abange na wetani ese binte biga bitatu byarenga okora twamagotebi guga ekero baurawo ikororo igo nigarenga agia sokomenya gokore biasara amona gusasima igo nasage yokomenya na gokore biasara na gusasima ya negento kende twali Paulo eroire advantage number 1 aiga no enchiri era etakire randiwe mono egento gia kabere ndaitulige ligento Paulo akwire getanga ni enchiri egento gia kabere esengenche biasara mbire gaiga na inche nabongo kole biasara asengenche okoegendereri obugimo bwane igo egento ira litanga ni enchiri ya Nyasaye egento gia kabere ebiasara asengenche byokomogendereri lakini ekera ko make chitenti echiga niga arengo omwegenwa asengenche okurandiri ngara Nyasaye bona ase sitiga ntu abwate mitukunga idol worship sexual immorality tote nga baswati mbarali barenge ko obaro korobunyaka babwate mbake Nyasaye abo bona egento twagote na kintu ashinga kimne echiga ashinga kina bone ge community cheito asabara ibaita se kanisa na into ntubwate emechande yere menke mono emenene mna senga kiri ya Korinto number 1 ekitwate ntubwate distraction ebintu bigo tutanga korwase okorore kene nekerenga kiarenge kenene bigo tongsa korwase Nyasaye ekerotorase egesasimiro egentekemo wrong beliefs tokwegena amegeni atari yekene ainara shinga chiaboniga kuna bali babwate omasasi miarengo ugosasi motwate bakwarengo konene lakini gutarenge gwekene na intu asenga kiaboniga ntubwate gento ko wrong belief amasasimi atari yekene negento kende ogwanja chibese rafo mane ebi ni bintu bono na intu asenga kimuna boniga twara bateunge ngana ki aseme chibunega nto igatome otokomyoko botukono mugaso ngole gasi botuko mugaso asengenchi yake yanyoranga twamwebire noengo Nyasaye libagalyo ko mosasima libagalyo ko mokorera twalieba negento kende ngenga sinful lifestyle chi lifestyle tomenyete boniga singa kichiaboniga and worldly pleasures yani nemenguso emenge yense enero ya tomekiri bono ne intutukare kuangali ngara Nyasaye kwe twaro teuga Nyasaye oturangeirie tobabegenu
nonye emenguso yabeire yere emenge nonye tomenyete asense ere ya weriti kunenga kiri ya Korinto. Paulo akamwa akanacha ekina kiarenge ekenene mono asoko genderera kumuraria Nyasaye chinga kichonsi ekera kubuka ekera gukwana maito bonya ko bwarenga asenga kiri abaswati no barenge ebyasara nabya kunyarekana Paulo aso ebyasara pi anyore chibesi nyinge amwebe Nyasaye nabyare kunyarekana Paulo aenda gure no buri mugari elinde aibe pi kwenda toto akaberororo nguchikuri gutoro chimotu ase mwako yomo nemetinyerenga sita eyiga igo yarenge gangenene asukuraniriga Nyasaye na into ashinga kicyaboni ga bintu biko tungusa kurwa si Nyasaye na kitwara kubulungiringana ki tetuli meni abegenwa. Asanto Malaysia balisimbia mana soko beke ngane byakira geto go cyandi tukorere bone lesson astwaye tigere usamegire astwaye tigere na bondi getintebe ngane na omosombo Nyasaye Korinto yao na somenyete Korinto yao na soko kolemermo Korinto yao nyumba mwao Korinto yao na sugu tumwana cia soko enda gwachire Mombasa Korinto yao na sugu tara kerole galime tari ayoria kere conductor ibiri chibesa ogutamane besa ye kwerina Korinto yao ni yire kirase randiria abantu bango banya sai ando batebige ntoki ekera kiri ngane ndo mulisi mwansomiriga nelinga keroro mutumishi okura linga nya sai to basa koba omosigo asa abantu na bokora kendo gokora kiranyare koba kegokoa ebitoki asoko menya lakini ngane ngaro mulisia ekora ntungulu ni aba pasta na baroba kore ntoki ine ngane ngare tito kwale na balawi bakole meremo yango ya Nyasaye seseniwa tokora so tumokokoke asenge ncheke kekere mutu nkoira na tole bono tuligererie abange asomo chioyo abanga ategetoki asomo chioyo koli Okorinto nandre tole ngabange mbale na astomenyete na intu tarakoraki tutarabaikera abango mulisi mbano na se kanisa batarakoraki bataraikera kaya roko nyorege tekene ngelinga abantu bange bakwangana ne ujumbe ya Paulo na abantu balia bakagire unango na ubanchira na gentoki ujumbe ya Paulo tobasa kusukare ekerongwe na boni so message yao nimbogolie simbe yao na ndetali golioka ninkwali bagalia bene nae asokoro mo chango ene Soko TV nomoro belio mbeo na megelio yebebelia amegeria guchira onde bwensi andonsia soko toka obo ntomo nena semia kobo ntomo ke obo mwana amegeria ya na kolengete nche no morisho ngaga no morobelio na megeria biblia ne TV ne Soko TV mbia mono Eye nen Soko TV uboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana.
My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na hata katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can get admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ine nuganite betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asengari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi.
Omwancho mulilibu wa Nsoko TV tugwakrambia mono kigima asenge nchota suka chitivine chinyingi remote nayo bwate tvine yao na bakwale kuamua okole kende gyonsyo genda se TV lyotekiteknia somoniga yakogo kiringa boniga tosoe ase TV Nsoko TV na intu asomo yo murabuse namago kabere na somo goko kirageni go twakwariganire naende linyako boko ndra ko bamo na intue asenge ncho ya megiria ya jebebelia karotwale kuruwe mbeo ntwarole ngane nene kirage na kyomusomo Nyasaye Paulo akunyara ko bakao kolemeremo bono nturiye ntukikurkunga abange ase atene kantwaro muchie o Korinto bondulinga abange asomuchio bano muchie yo Korinto abange asegendoki asomuchio Korinto tarai koro tiangonda reach message ya guswa banyako ba utumira chi message asimetandao mbalimbali mtaitenda ndali reach message oyo maga kurkunga Naftal kurulioba na ndire ndego tume message nere naboto muchango yakorwa niga karego tebega Naftali libolia ine abatua monyorere Yesu ninki to bwenerete okora Mauricia noriraniriye karogo tuira se ensemo ya next na bonta mbya mono Naftali asokoboli libolia lyo ngabatua monyorere Kristo ninki to wenete tokore bari mu muri changyo Mauricia agana okoli changia gara tokwenda bono aso Mauricia Dennis wewe nene royo otanga good morning. God's 10 commandments are forever perfect. Note that, Lord. Amen. Amen. Otanga machiko anya sai badike kitabu kia kutri Mathayo isano 44 kotanga machikanya sai ni gara maikiranu buranya saga olteki ale omoikiranu mbuyamono naona tokonye asokura ndi nchiri yangu ya Nyasaye kubwamono tonyera mu muchioria o Korinto yalingi ibada ya salamu ya korteki okusasimeme bweka nonkualengo lakini ngo wenete kusasimwa Nyasaye bweka seseniwa ase a point wose a message yao onda kalago tebaiga happy Sabbath Eric ni Ruth kutoka Eldoret City. Ningependa nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha tufikie sabato hii ya leo. Amen. Tangia sabato iliyopita kwa hakika ni neema na upendo alio nao kwetu. Amina. Namtakia mamangu Agnes, ndugu zangu, kanisa langu la Kapchebet Main SDA Church sabato njema. Ningependa unichezee wimbo wa by Sheria by Galilaya SDA Choir. Kwa hakika utanibariki na itapendeza. Amen. Sabato njema utapata wimbo wako. Usijali baada ya kipindi hichi ama baada ya sehemu hii ndogo ambayo tunaenda kumalizia. Asante uyondenera kalikuru kuwanga. Hey, ni Eunice kutoka Masosa. Asante mbiamono Eunice. To asokuruwa message yao. Tuligile lingo abantu bali bakwerende ba WhatsApp. Umuchango wababanya yako bakurua. Sisi ni wa Ndawo tebanga Bwakire Nsoko TV ameno kunyariki from Ruaraka Central ngato balisi mama yatomo Mosombo Nyasaye. Happy Sabbath to all worshipers today, including my family, my wife Christine Nyaboke and Ashley Nyanchama. Health churches are built when believers humbly accept God's word and allow it to transform their lives. So tanga chikanisa chingi ya usichibuate ubwama tobuya nigo chikuwaga chika ekero bagwanchero usekero tuwanchera linga lya Nyasaye nyako bali gukora amaunchiriri asamagamaito seseni wa Paulo gali kurandia kene nelingana lya Nyasaye mbiamono bono Mauricia gani tiganda moneranero kandi Dennis musurubege su abatabanere mbiamono ndako lya bansomba ba Nyasaye esabatengi yakurwa Nakuru City Salams Club tiganda tigiragabo ekora message ne chinge turagilie ngane bono. Yes. Umulisi sana otoira getambukero yakaba kiyo tara atoira liboli ndi lya boli guga Mauricia tingo kwali baga no linyorete gosendi some nande mbiamono linyorete ninki tukere tokore maka tu monyorere Kristo bono Nyasaye tarato Yesu Kristo tarato rangeria tumanye keniki na tukire na kerokyo tutua knowledge tuikaransa igothanga no bugima bwa kale na kale tuganyite esrogani atoire ne rina ki ntori we
na inche ntori oyonde noyonde atori oyonde igo ekiagera Yesu Kristo gakworokia aborokia obatebi goyi aboroki barokia abande borokereire bakarero iga na into toraikaranse geteseni buneke iga na into gokwana amang'ana aya ekiagera omoikomo chenu oyoro mwarimu agenderete gotwegeria rituko asiri igo tokonyore keneke okire igo gosoka ochakire na mwaonya konyebwate abasa abantu bamino na ogende einero Yerusalem ogende na Samaria ogende na Judea na miso yote ya dunia bia mono. Asante mwalimu na njeri komenta ake bono akira gosoma gitabu kuri Ezekiel isato okonyora Ezekiel ya kaewe scrolleria oze gombo wagruka se Kiswahili akayiria okunokonyora linga Nyasaye isato 19 ekerali isato 19 ekeralia akaigwa somo no yewansa buno bwansu bwoboke okori batebi ninki morisi okoria mbiyamona no gosoma linga lyango ya Nyasaye mbiyamona morisi so bege nganeyo bona kare ikasenda tichete ko mwamorembe kabenduru to konyora ingana lya Nyasaye liwansere otebe ngo murandi uligara ndibuya okorere gabu kokorera gabu utaramanyia bande ekinekebe nabo James yakara ko James 17 nga ekebe no kumanya maya na gotakwa na gukira ikina kiekebe yokera kwa manyira yo rariria bande bya muno morisha sandi bono toire abange asomo choyo abange eyo morisi mpaka tusome ibungo bikubwatia eyo ogokora Acts 18 tusome 5-6 Asi chinguru chenya sawa morisi atoka some kibunge kyo no okora kwa batumwa aha isano yani komira isano na isato isano tirimbuka korende kerosila na Timotheo bachia gotirimbuka korwa Makedonia Paulo agasukiwa mono asokorandia lingana na korokia asaba Yahudi imentera abo morisi otaragenda ngire Paulo konyorotanga ne Korinto na rueto gochika ngasira na Timotheo Theo bamubwati barukuruperea ono ekero bachite agamento chinguru nali yakorandia lingana korokia asaba Yahudi no mokianga Yesu nere Kristo korokia asaba Abayahudi mbali bamumanyite Yesu Kristo amina Abayahudi aba negesaku Kenya sakuru muchakano bamaite Yesu no arenge bamuigwete na ndaga kora yentuki akaboka nero yiga Paulo akorete inchiri asabantu bamwabo tirimbuka ekerobacha kwamererania nere na komo ekerobacha kwamererania nere na komorama agasamusa chianga chiae akabatebia amanyinga ino nabe igoro asemetria ino injetindi na komocha kurwa bono ningende n'abantu bebisako ningende ase abantu bebisako bya mono ngotirimbo korgo chinse igobone gento twakuliye na ki Paulo ekerara somo chulio Korinto akorandia ase chisinagogi egento gotonga akagenda ka akorandie enchiri ga no bwege no bwaye oyo Paulo tachiti gotenena negento kende litani ga goso asa abantu baye aba Kristo bakamori checked bakamwanga abaiga abakristo aba n'Abayahudi togotebiwa na kwa muno bagachaka bagukwana mamincha igoro yaye oyongete n'olyo otoregete igoro abatiso moisonde nere nando gochigotora nabo bona into tokobolia singa kicyaboniga nero nando gotobolia nero wocho gotogambera munchusi twamubatisa ekanisa ye sokoro yane narwe tobolemo nande achiango chiana na ubagachite na kieko nyarekana nande omontu arwisiko achigokwana egento tware ngote abatete gosali reputation lietali ya Paulo balisali elinde bamoi yani bamo prevent from succeeding as a missionary ega tali banto bonsi bakokoka ekero kwarangeriwe nekero kurandelinga na Nyasaye igombale bare against tali bali baisiko kurinda baime abaime mbarabia abaiga na butogo sasima na borabo na baraito kora na barabu emerema se kanisa bali tubwate emengusanano nyale bataratene na kwane omurai narora kwane nando omurai naro monene iko bono ngelinga eyenereo bagotaka gosali reputation
yani bagusarerie tororekana ase chinguru chinyasaye abeire gagokwa korende ningi na intu abarai mbare tugukwa moyo tweringa na abarai bande twasuka mutwe korende Paulo nera agatwara obwoba ritanga nigagotere nakabatebie keneiga amanyinga ino nigara abe igoro yangu yaino iko na intwe abategererie kero turase gisasi mu Kinyasaye rero twegure ringana eriga twabere tukuriwa nekero turariange ikiagera tumanyete kene tugupinga amanyinga ino nigara abe igoro yarai yaino ikiagera Paulo na Yesu Kristo oikire gukwa so musaraba bono ekera tukwirira so musaraba igo yatigira ya munenge twancherane ekero urasire igora asire sengencho wakora gento kikiga wachora nande wancha ebwe komonyene bono gochinse Paulo igagosoka ogenda kochi isiko achikoranderia abantu bali batali abakristo abachenta iri batamuhete Yesu Kristo kwene nare bakumira nero yomo egendera sabe goteba igakaimoka kuruwagwo agasoe nyomba y'omonto oreko aseyo Crispas yangirore akaimoka kuruwagwo agasoe nyomba y'omonto oreko kwa Tito Yusto omosane Nyasaye mwaye nigo yasinyaine nesinagogi 8 Crispo omutangani bw'esinagogi akamwegie no monene amo n'abenyumba yaye bonse n'abakorinta bange asomo chiyo bakabatiswa kuiwa Paulo bakegena bakabatiswa tigera abuna nako somole bingo bere mutu bibere tigera ngo somole bya mutu egento twaragosana king tari kero muntu okwanga lingana lya Nyasaye ayebuno murandi ekero kwarandire lingane liga otwaragotana ilinga bunembura otwaragotana indiriko itekaigo lingane liga lya Nyasaye ekero lyagurase Nyasaye nabwate ensemo ya gokora na kwa mono lingane liga otwaragotana he promised my word shall not return to me empty in Isaiah 55:11 naboigo nelikurwa asomo none lirabe tiri kungiranira bosa kolende ndikiranie okugania kwane naende ndikole aya nalitomete ndikole mbiya mono ekera abayahudi bakwanga Paulo nigagosoka isiko mbarambare narengoro yo mukuru kunga Crispas nere akaegena eramo ne nyumba yaye bagakora gento kie bakamwigena Yesu Kristo amo n'abakorinta abange bagakora gento kie bakabatiswa iko ningi tokwegera iga igego tone kiringara Nyasaye God's word never failed dingara Nyasaye kuri asimikwe wikalikia niemeremeri yachikirwe na kwa monde gento kento tana tali mangananga intu toganetia matoki ale bwa waradi orabante 200 igava orangeli elinde baiche gocha mutu kwende tokotana king nigo liko gendera gokore emeremo ashinkoro chiabantu okomenya kwago kuya ogokora kwago kuya segasi ari asogokora neringara Nyasaye gosimeka nabolita ame boniga kwende chinga kichire mutungu chokora rire gento kigea ngwamarire bone gento tegende tokotebunga naki ekero no etokorra egonsiga tokotana Paulo akaba no bwoba ekiagara abantu bae bakora gento kike abamwangire bamoche cheiri Paulo no lyo toregete igoro oyo no lyo rugoita abantu na kie kunyareka nache kurandiri ngana abantu abange bamoiwe kubwantwe abatorega iga na kie ko era konyoranga strong opposition na intu chinga kichena botoko ba toko feeling atwabeire abanyonge asini igasiga ya Nyasaye na kwa mono twara chitangu tangu Kristo tokorari ne kene no lyo kwete akaboka ekero nchengwetere mechando inchekora Nyasaye ntigaiga wona kiekora Nyasaye Yesu Kristo agocha komoremi Paulo wetera samororo aigana kibon tware kwegereke bungu kieri tukuria rero intuna barandia nare tugwetera intuna baraya se kanisa intuna ba Kristo nare tugwetera soma bonege tukubungo kia 8 kiaringe 8 na 9 ya tororenga ninki 9 na 10 egentongere Yesu akomochera sebire akomweni courage kiarenge gento kingenjo mona samba gimaega ate ansomeke bunge kya singuru Nyasaye kegoteba iganga omonena gatebya Paulo botuko asokorora toiroka number 1 toiroka kolende kwana tokira
tokira ekiagera inche nigo indamo naye nonya monto ndetari oragochere elindago kore bobe na kinche nigo inde nabanta bange asomo chioyo bia mono igako motenga tibuoboa fear not ekiagera inche nigo ndamo naye na kwa mona somo chioyo iga by the ngiro elese ni yare ngoto te ingso mase songo mbate and the Paulo was instrument to take the news of salvation to them nere bwe kolenge nyasaye nere aragete nande wikare gwikirania inchiri na kekara kumate tibuoboa tokira kwana na intuchinga kirinya saa toire koba moya asenga kiaboniga titokira onye to ko maete ekigwa kubwate nigo kere kene getenenere kekwane tokire kya nyasaye no aramo nango naye ekene to tenga Paulo akabera gali mitinyi 18 asenge nchoko ba kirori o Yesu Kristo chinga kichonsi neke bungo kiarenge kyogo segeta mono asekero yo muito lero iga tibuobwa no ndamo naye tigaraga bwase kanisa eyu tari eringa lero twagosana ngabono tiganga kanisa teyeta kabwati asinga kuna boniga omochogano ngabono tiganga ndue kanisa ekwaru lero kwagende yende kwaru yende kwagenda nere nyasaye gako motekoraki tokira nande beraga abu ekera abantu bane barabu nabari nabange bagane tinchiriega inde banya bagotoleka amina asonge nchokurengane buyake gimo Malaysia Dennis Mokaya umwalimu agane nubwatengana oramenta sikingesekyo nga abantu bana bange bakorete kimbararo nando Malaysia nakwane ngende soke menda chinguru abarandi abango Malaysia tokona twake crusade geka crusade chubikisa to guseibere Montobora muhadara Montokoraki obora Malaysia twanone kanisa twakuwa nali ngana nyasao tutumia twakuwa nali ngana kirage raibo neke twakuwa nali ngana kirage andiko nyira antu ametu bogima boli kwa so discouraged yani kwa twara nkike bono entakoreki ntarandeti Malaysia bono twango libageri tumanya ngaki libagali omoikomo chenu ngairi gotoka na inche nkainkoera mata sina tota tokali ntupionsi pake byo moikomo chenu Malaysia kalimoto 55 kebongo gya 11 na kinda akwanire kirairanire libori elio amse saya kirole nande se kirole sawa kebongo kyo nkyabwate ngane nene kyale gototebia ekegotebego Malaysia naboigo nelingana likurwa asomonwa nelirabe tirikongiranira bosa kolende ndikiranio kugania kwana naende ndikole ayana litomete likole igo chingagi chinyinge Malaysia nkoenda toleke mubiri kabisa ninche chigokora ni kanisa yanego chigokora ntwachangete chibesi chinyinge ngo chichire gokora twamubeka Kristo no moikomo chenu pembeni to marginalize lakini onye to kumutanga ni Kristo amangana ya twasomira asami 55 11 Isaya nigagokora emirimo ngalingana liaye ndikwira na bosa tiri gosoka kurwe menu ya ito onye tumutangane ti Kristo narira nebusa nabo turarore ndirare tunde lakini ntutulibeke Kristo nero maete na kyakubekera obwoyo na kyakuburugera na kyakwe na kyagocha koreta ligesa wetera asa bande igo ntuntu bwatekerenga igo nganeri ntoranga lya chironya twamutanga ni Kristo lira nebusa ndira netibusa emirimo ya tata wetera so moikomo chenu ngokoreka nere asenchira yobobanyi bwa mwanya bantu ntutotabwati inchira yokulikwana Malaysia tingora rwobora lyako mana gutire tambuka gre mutwe litukelimo abasomba banyasaye ali sense moyango tinda tukukwana ba mondo specific akinegendo gyekena ndekemanyekanete bakaenda kurandi inchiri krabandi inchiri chubiki ibere chingima monto no yo moko badisa kortiki tayo tatugete ekanise kaba so discouraged lakini abasomba banyasaye bagatebye bora ibwe kanisa mo basa kuwechanda lingaya sari iwekire arendiga ndera koragento kime emirimo lakini they were so disappointed na makia yo maeta bantu tokuchanga chipesa chinyinge they were so disappointed
lakini ekene ngelinga umuntu oyo magacha bona kirua magega baada ya matukabera atatu muntu ikererwa woniga no mulisia ase kanisa ya Nyasaye. Amina. Tuli muntu mulisi bono twirengo nga kipora koro kyubwanja ni kubwa mono asokoli kamaru baye ama uko anelinkia wa address yo mulisi ama uko Paul akurikana mange kero tokunya soma se bitabu toire gaiga ne binge tutasome tukure nabo kwesomera naye abakorinte ntangani yeye mo 11 lakini ama ukaya Paulo nigakunyalika kare Efeso naende ulikira Korinto yani ale Efeso lakini ulikira Korinto ige gitabu kia abakorinto yeli tangani Paulo nigagukirika kare Efeso Oisoko soma mangana ya sige tabu kilikia Abakorinto ntangani 16 kebungo 5 bakakianda familia ye moyo muntu okoroko Kro niga akomoretera Paulo ama maborio ase bona akorire emirimo naenda abekire chikanisa chiakire lakini chikanisa echinchi abwate challenges nakinda chibekeke gusiumulise cyabwate mechando cyabwate bitango nankubuli barenga amabuli bono gento getemo ne bitango amo ne bitango babwate ugosebya abachandete ne binde bari gutuma amawuko koboria Paulo ekemo kiabo functionalism ye kanisa nekemo na kie kanisa ego kore emirimo yaye na ekimo kiabo bari koboria enganende ne ngana ya sexual immorality imeye kanisa mangana ya narengo obunyaka tali baro bomulisia obunyaka mbwarenga ase kanisa obotomani mangana igoro ye lichiko nariro lindi abachandete lichiko ndi abachandete prostitution twarorire na kiarenge gwatananekana nkwarenga ororo oisoko tirimbuka guchinsabwo oisoko soma Abakorinte ntangani eyemo Abakorinte ntangani 7 isano na ibere kebunge kemo nko lirube linde Paulo akurikerwa na enda wa address gagotenga igoro somango odanga ki asamanganaya mwandikirete mbuyo mosacha takuna umukungu kurenda asengencho amatemo ayo gukora ubutumani kiro mosacha abe na mukae omonyene na kiro mukungu abe no mosacha yo monyene tari obunyaka lakini otwaro yomo uria uroro barurwao okomenyane igaya naramangana chandete kaniseria na mabori ari kuburigwa nanda amangana aringe ime ye kanisa amangana aringe ime ye kanisa n'abantu bari kuburia amaboria amange egento kende nechindagira cyari kuruwe webinwanso go cyase kisanamu chindagira eki ebari ko nabashi abakristo nabarobwo mbabwenerete bariye chindagira buneki cyari kuruwegwa ebinwanso go cyase kisanamu cyichinga kichiria enganende yarengo no gusasima wekano conduct in worship gosenjera to kwebeka ekato gusasima gusitoko enda gusasima no gusasima kwa Nyasaye mna mono litukolio gusasima n'abakristo na kitubwanete kwebeka engento kende bare kuburia no gutumia the gifts cyomo ikomo chenu ebiyewa byomo ikomo chenu na kibibwenete gutumika ina maburi are kuburigwa asichinga kichiria engento kende kiare kuburigwa samabu amaukaria nande kiabwate ugusisikanio konene no kubukiwa kwa Yesu Kristo, the resurrection of Jesus Christ. Nende Paulo wa address asama ukaye ukubukiwa abantu ngukana barenge Yesu tabukirio maete birecha na atagite kabisa gutubenga neye na kunyebeka ng'abasikari abana aboroki baye bachete butuko bakaibo muberorie bagakora igenga nenja bwate utata mwingi asichinga kichiria na Paulo ngonya address yale asama ukaye the resurrection of Jesus Christ enganende egokwanerwa immaturity aso gusasima yani abantu gutatinga na kotaka bachinyangonga aso kwegena akolinya Kristo aturangereirie bono twamana kuburirwa kanisa chiaito bono amangana ya bono naro
tigante beiga barisia na no mutegereria ndonsi asure amang'ana aya na baro naenda eternity amang'ana na baro naende bona eternity lakini bono ebibilia yabeire omuongozo oyo gototebia na gototebia amang'ana aya na kitubwenete kunyamenyera mono tigankwanira obonyaka n'oburai bwa ekanisa chingaki chinde oburai bwa ekanisa bwabeire omonto agoteba inche narwete omogondo igo bono ntarakwana ekanisa eye gento nkiyo gegokora gento kieke gekogenderera inche ninche nsomete ntarakwana muno omorisi omonene inche mbwate chinguru chionsi igo ntarakwana gento nkiyo gegokora gento kieke na mono noene echi system chiaito n'abarandia batumirwe bagocha korandia n'echingaki chinde nchire bakoenda overboard igo tindateba mbonsi lakini mbale bakoenda natumire gesonge ekyo baenda bakabaetania some of them bagenda bakabaetania bagenda overboard buna nakorire gento kieke obunyaka mborasi chikanisa chiaito bunyaka mboro twabatisirwe rero twachieira amarieta amaya twachieira amarieta amaya tuguchimamantira na guchiake rangi buya mpango wa kando na guchimpango wa kando neribe amarieta naro tukare kunyaruka amarieta amaya rirero rekana bobe isana affair igobono ana mang'ana tugukurerwa na nyasaga totebia nga tutigane naro pi tomenye buna Kristo amenyire na kitokorokerwa aba Kristo aba tubwenete kubweka na Kristo ase chimbwa na ase bikoro tumubwekane Kristo ekero tuganye tugocha kwaye wakabe lakini onyo tokomenyera amang'ana aya nebitage tiambiro kebitage ebitage ebi bito chandete na amang'ana aya arase kanisa bono na igo na chutia na mange na no mate no borogi mbure kanisa oborogi mbure kanisa abo bori omurisia gusomorandi gusomo Kristo pada oromorogi okominyoka nabasanga ko oborogi tuburunga betting betting no borogi betting no borogi betting nere kanisa ayoro mukisa kini okora betting kabisa okominyokie bintu bunebi iko amang'ana chandete kanisa ya bono na amang'ana chandete kanisa eria yeri tangani ase Paulo akori kama uka mange na kweresa amang'ana ina baro lakini bono tokire bakatwake koko ne koko togwaka neri na kyonye ntogotiga ekene ngosira tore lakini onye tokubwato kakigima na tomutamire Yesu Kristo ngoturi gutore orogima gwakana kare amena omorisia ntetomente kete ko komenta naende inganira ngano ni kanisa y'omorisi ya Korinto nero nigo ya le kuminyo kimenguso yense sana mentrange gente quiero komenta ni gente wete komenta mbia mono ekinara komenta ngelinga se Paulo karakurika liruberiga igakwanira emechando ya rengororo igakweneria emechando ya rengoro nande kwiraneria amabori yare kuburiwa Paulo igona kiekara nga Paulo letters amaruba ega gochia se ekanisa ya Korinto na kwa mondege ntutwara ngote ungirigana ki ekanisa ebuno murishi kire gotieka gote bangirigana ki abwa mate bwa abantu bali mbwa rengo bya na kiekara twara gosomeka bungo kelikia first 11 First Corinthians 1:11 to 13 Paulo gakubulingana ki nyasaye abane bari bagotana aba Paulo Kristo niga abagekanire inche naba emwa batistu aserie taria na inyesomango otebaiga naki baminto natebiwe na bantu na nyomba mwa Chloe nga eliomanandire egatigati yaino eng'encho yagerire nakwa nabo neye nga oyomo orase gati yaino nigagoteba inche noyo Paulo na oyonde inche noyo bwa Apollo na oyonde inche noyo Kefa na oyonde inche noyo Kristo ine Kristo na atananikire mbia mono bono go chinseka tona ki Kristo yegeka kero muntu ne kanisa inche na babati Paulo ko baboli umwa batistu aserie taliango liapo lakini awatanga mbia mono ikiata inche na babatisete gendera Tenglo kibuga ine Kristo na atananikire gose Paulo nere oba mbetwe asengenchira ino gose igo mwa batisetwe aserie talia Paulo
tiankorera abo Morisi mbia mono ekine kitwagote ungengana ki aya na maboria aya makwiraneria emechando ya renge eye division shinde nde ya renge sexual immorality obotumani obonyaka once aya na ropa urakwirali ek no soma se bo ebirunge byonse byarenge buna bono 1 Corinthians 4:14 ngwiraneria ensemo yaye bono twagote ungelingana ki aya onsi bimbaka false idea abintu bine twarengo te ungelingana wrong worship practices byonsi mbyarengoro iga maruba ekera kolika ochia sabantu ba Korinto egento Paulo atogota ungena ki iga kolika esengincha abanjite igo iga kolika asobwanjani iga anjita abantu erinde banya bako kina na kwa muno gwa matebwa abamo na Kristo bogendera ko bomenteka igo niga kubairaneria senchera buna bonekera ko boli ne Kristo nabagekanire omwabatise twe aserieta liane ya Paulo seria Kristo na into ekero torase kanisa nigo twabatisirwe asengencho ekera mbare tusigete abarai bande sana kubwanonye Kristo yokore gento kiekega uturangeirie na kitwara ngote ungengana ki ekero no enekero bunyako bora se kanisa toko bukwanira sekere ekiagera oyogo chiko kwanira ande asenara go support asenara go konya na kwana kende kerekebe togotenenere kene bona kitwaro te ungelingana ki ashinga kibunechiga Paulo tachit ko igino this problem but address them with the truth and love katurase obokorerwe kanisa tiga tu addressi emechando aenomurai Morisia pastor umurayo Sabbath school oyobwa abana omuchando kobere new addressi asekene na sobwanchani na kega totenga Paulo akwiraniria mabori aiga onspi na kwa mono boro kiringana ki ina kibo tobwenta komenya kolengana nelingana lyango lya Nyasaye twensi pio tokoro kwa ba Kristo kera twarangeri waseringana lyango lya Yesu Kristo asingincho komokorera Nyasaye ikobono twakubol munantu bali abatunya ni ba Yesu Kristo tiga twanchere enchiri yeiga eto shape etoroisie asebikorwa byitu our thoughts our action erinde chikanisa chida singa gichiaboni gachichikubwate emechando eyere buneyega tunya tokoli main torabegenwa kene Paulo agotusaba mbia muno Morisi soko bekengana ndi kwaretire ngana ya maana kirage Morisi agani kiro tokukura mana twakore bonda teri ringalia lyo mwario Morisi bono addressing ensemeri ringalia lyo mwario kurutoko twende twakore bono murobeli bwa megerie Biblia Morisi ne division yomati aletire mechande menga se kanisa bantu batamire kanisa bantu bachakire kiombe kiabo ngakiende mwegwete ni sisi na mwanda mange buna yo Morisi asenje tukubwatia asenje tukubwatia omurai get Morisi addressing ngane yo lyo mwali tunyaka batogusaba Kristo tana kobageka Kristo ni gatage tobomo na kigeko gerase gitabu kiria 17 17 eria ogosaba nkore Yesu Yohana Yesu agotosa Yohana enchiri Yesu ngotosabirare oteba tata tinsabe tio barusia se oboiko bwense lakini gonko basabira bakore gento kieke batoreke na ende bamenye no morembe bono ebintu mbire byense bigotongusa na ende either twabwati mwanya bantu twabwati omuraigete twabwati kekundi gete twabwati kabira gete nanje newe bwe kabira gete abambali ko ngira buya Kristo gatorangeiri ntu twensi tobe ekabira tobe ekalagete tobe enchira tolera kini gatorangeiri na ndo torangereirie egangeyemo tomanye kene na totwara obomo by the way omonto okoreta divisions no kobageka ase nyumba ya tata tomanye kero chimbo bune chichigocha inembwa ya birecha kiagera birecha nero okoreta no kobageka na igoro otamane eyemo yainye yaba maraika kurwa igoro otamana barabugo chansaiga erindo leta division yo chakera igoro igo embwe yekero tukunyegia etubonete guikaransa buna aba Kristo bali twabire muna Kristo tware tobomo no ena soko bageka kobwenete gocha twikaransa twakwana na ende egento nkira abasongo bagotebanga bantu bange ntumanyeti go swallow our bride ntutageti koira nanso tebererigwe etkisenge njongole ni nche nobo manyibwane nkibono nyare barantebi so ntubwenete go swallow obo our bride toira nense tweboriri bori elimo
muna Paulo ateba uyu turangeire Kristo na libori elimo tubwenete kwebori ekero tokoreta gusino kubagekana ase nyumba ya tata onye Kristo no arenge muna arengeririe emyaka elichiri buibere neroro onye nero ikaransete kera bono to ikaransete e position yeli atotigeire no to ikaransete rero iga onye nero urenga asobo ikobwense angana kiukogayana kuri naki angareta murisia naganio nsomerwe kebungeke mugioka giogo sira kyo murisia Chiaeri. Lakini getati unquote Yohana ye 17 kebungo 11 nereri nateba nero naganitie tiga togenda tonyesome 17 kebungo 10 togenda tosome Yesu nabagenda tugutusabira ugusaba koria chagete nabagenda tugutusabira taganiti korora okubagekana ne kanisa yaye kebwato bombochu na ko bubwati ebitage ebikoreto norio mu bisabire lakini totarere kegima toikere obogima bwa kare na kare aso okorererana na gusirana na kwabirana na onye naso amangana agochataria maya twabirane na ende toikere obogima bwa kare na kare mbia mono linga nere monara comment omulisia aso bwango mano mulisia linga Paulo igagukwanere kanisa igakoye koregitia mangana makongu lakini asobwanchani amen na kwa mono eseng'encho agokea abamemba barase kanisa bono nakiago tenga Nyasaye igaguturangirira ekero tugukwana na konyana tonyane tukwana asekene lakini asobwanchani amen negento kendo tenga naki egaorie itenene eganga itenene tari okondemwa abantu kwene noko bakonya barabu gokina ange na Kristo amena sisi ni wabarai na bari mwasige nchi megele ibya nyasaba seni twarengana nekirage nande nyasa kara twanchire ekiende gocha nturi libona ndengane nde engiya kirage gotebanga obom tali obom wa Kristo engane ndengane kirage tura tukurilia se ikie gocha yes tukurilia enjili yomo salaba gosobo tumwa bomo salaba natunya watu kurilia ase ikie gocha igombia muno mwancho mwelia soko ba mona intu wabera mona intu watumire message yao kwa bolia matera kwa rumo chango I don't take it for granted Nyasaye tigaba manae agusiseni akwagate akurabiryo busibu wao andetaligoyoka akwarigani asenge nchogo cha kwa Yesu Kristo eli yakabere abari mbia mona inu asenge nchoyo kwelina mwaikirega asiri tukelia rero byeso batumikire buna ya mogoki andansenye tuasalie turaga nitusabanya saya nyako bakago twabera lakini kwegena nkolinga enchiri ye guseringane likira basumba banya sae buna ewenerete mwancho muriria na benchiri wente kuruwa senjire ngabune yigo asobu ororo asobu itongo na asobu anchane lakini ko bwamono ntobasa kutuberera ekene mulisia gani tobeka samasabo na togukora Nyasaye mbiyamone kiagero twanchete naende mbiyamone kiagero watworokera iringa na kitubwenerete gokora emirimo aye naye Kristo bwenerete koimokereriwa iguru kegima na mwanya bantu toirani gunse kegima mbiyamone kiagero watothe na gwaturangire na Paulo arangeretiwe nintu Paulo babono na tokonye ase kanisa ya bono ebwata mangana mange Kristo ne kwote yekero tukwegera na kitubwenete kwebeke kero tumenyeta asobo ikobwense toganye togocha kwa wakabere amangana ya tokonye tonchuriri kegima tuyariganie kokoro tutaigora samare bono genda mona intu asabantu bawo baguchiko gusasima asikona enye chiense Kristo ika rero kwa namo na intu na utwegeri tumanye kene kyao kiri waturangereirie na nasabeire abanyene station yeye iga kero barure platform yogo twali baga lyokoreka mangana ya sembeo n'abantu abange kunyaiwa twasabire tath kenda tubusaiga lakini atori abange muna twasoma se kitabu kiri Isaya 55 ngandi gosoka busa na bari gutori abange Kristo tokonye na konyo monyene station yeye iga na murwanerera ascinchira chions cyobogima bwaje namagania y'obogima bo twasabire wetera serie tari ya Yesu Kristo oyo ro motorio ito amina amen wikirage gantu bwatingana linde turabaganira sobatingia yamasisenyo kirage bona matera ligwasaba nobekerwe igotobasa gusuka